Siemanko, z tej strony Ploski749. Dziś nie mam dziwny troszeczkę rzecz, bo włam robię na konto. No właśnie, i tego jeszcze się nie dowiecie. Dobra, się dowiecie teraz. Włam na konto Eronixa. Dobrze słyszeliście. Poczekajcie. Dobra, więc witam was znowu. Krótkiej przerwie, no i... This ain't my first rodeo. Ready for another? Bullet storm! Brakuje w ogóle mu legend. Nie wiem, czy jesteśmy. Dobra, włam dzisiaj nie mam dziwne. Nie mam Kuzderosa. Jak ktoś chce się Co się stało?
coś dziwnego się stało. Napiszę. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Nie wiem, czy mi zagrać się nie. Zagramy może braknie, nie wiem. Rocket Rain! Nie wiem. Wydaje się jedno. Co się dzieje? Ja chyba zmieniłem na bo nawet. Nie. Only new beginnings. We must fight for peace. Pakiet. Nie wiem, czy już kupowałeś. Ja mam niskie saldo, mogę nam udowodnić. I widzicie. Bo też mi tutaj się zacięło. Jestem. I oczywiście chodzimy na konto Eronix znowu. I żeby nie było, Eronix nic nie powiedział. I sorry, ale będzie wybuch. Nie wiem, czy to było głośne, czy ciche. Ale myślę, że będzie tak 5 łapek w górę. To nagrywam kolejny odcinek. Tym razem może z Eronixem. I teraz porozmawiamy o grochu. I am guided by the spirits. Ja nic nie widzę. Ale na sobie trochę. No pograłem. No to było dla 3 w ogóle. Bo on wyzywa mnie.